Je suis fait d'ombre et de marbre. De Victor Hugo. Je suis fait d'ombre et de marbre, comme les pieds noirs de l'arbre. Je m'enfonce dans la nuit. J'écoute, je suis sous terre. D'en bas je dis au tonnerre, attends, ne fais pas de bruit. Moi, comme nomme le poète, je suis dans la nuit muette, l'escalier mystérieux. Je suis l'escalier ténèbres, dans mes spirales funèbres. L'ombre ouvre ses vagues yeux, les flambeaux deviendront cierges. Respectez mes degrés vierges, passez les joyeux du jour. Mes marches ne sont pas faites pour les pieds et les défaites, pour les pieds nus de l'amour. Vivre une vie libre. De Geneviève. Quel que soit au monde ta venue, vie libre. Profite de ces joies, ris et surtout vibre. Préfère mener ta vie en étant l'acteur. Sinon tu l'as subi, si t'en es spectateur. Ose réaliser certains rêves d'enfant en ayant un regard curieux et innocent. Il ne suffit pas de vouloir pour réussir, ni penser, croire, espérer. Tu dois agir. S'il t'arrive de donner, donne avec amour, sans rien espérer, recevoir en retour. Il se peut que tu aies des instants de peine, dans ce qu'il arrive, que t'en aies la haine, que tu trouves injuste ou te sentes trahi, abandonné ou que tout te semble fini. Dans ce moment-là, entends ce qui vibre en toi. Quel que soit ce que tu ressens, tu grandiras, car la vie est la somme d'expériences que nous abordons avec nos appétences. Enfance heureuse de Yves Montgomery. Elle était à l'envers au soleil, le regard porté vers le ciel, les yeux fermés. Elle sentait une brise légère qui rafraîchissait son corps, un sentiment de paix, de quiétude l'envahit. Elle pensait à ce pays maintenant lointain, où il avait grandi heureuse. Elle pensait aux dates savoureuses, la ronde du jasmin dans les sentiers, le calme imposant des palmiers. Tous ses sens s'étaient réveillés. Saveur, senteur, goût passé, était bien vivant. Le bonheur du passé ressenti à cette heure, loin de sa terre natale, merveilleux souvenir d'un pays où il avait vécu. La poule aux œufs d'or de la fontaine, l'avarice perd tout en foulant tout gagner. Je ne veux pour le témoigner que celui dont la poule, à ce que dit la fable, pondait tous les jours un œuf d'or. Il crut que dans son corps elle avait un trésor. Il la tua, l'offrit, elle la trouva semblable à celle dont les œufs ne lui rapportaient rien, s'étant lui-même ôté le plus beau de son bien. Belle leçon pour les gens chiches, pendant ces derniers temps, combien on attend, qui du soir au matin sont pauvres devenus, pour vouloir trop tôt être riches. Le loup et la cigogne de la fontaine, les loups mangent clous dans l'eau. Un loup donc étant de prairie, se pressa, dit-on tellement, qu'il en pense à perdre la vie. Un os lui demeura bien avant au gosier, de bonheur pour ce loup qui ne pouvait crier. Près de là passe une cigogne, il lui fait signe et la court. Voilà l'opératrice aussitôt en besognie. Elle retira l'os, puis pour un si bon tour, elle demanda son salaire.
Votre salaire, dit le loup. Vous riez ma bonne commère? Quoi, ce n'est pas encore beaucoup. D'avoir de mon gosier, retirez votre cou. Allez, vous êtes une ingrate, ne tombez jamais sous ma patte. La différence ne tue pas, mais fait souffrir. Pourquoi les gens n'aiment-ils pas les personnes comme moi? Ont-ils peur de la différence? Pourquoi veulent-ils la ressemblance? Nous ne sommes pas beaux, nous ne sommes pas rigolos. Faut-il toujours juger sur l'apparence, au lieu d'apprendre à faire connaissance? Pourquoi quand on travaille, il y a tout qui déraille? On nous dit de ne pas écouter, mais comment voulez-vous ne pas entendre? Ils nous disent tant de méchanceté, que l'on en arrive à tout vendre, juste pour partir s'exiler sur un nuage doré. On peut même vouloir, aux portes du désespoir, s'endormir à tout jamais, pour enfin avoir la paix. La chance, elle ne tombe jamais du ciel, et pourtant elle est là, tout près de toi, combien même la pluie, et le vent, et le froid et le noir s'acharneraient contre toi, combien même le travail, les amis, la famille, l'argent s'enfuiraient loin de toi. Au fond du gouffre, ta chance est toujours là, tout près de toi. Il te suffit de relever la tête, il te suffit de bien vouloir te battre, il te suffit de savoir qu'au creux de la vague, tu ne peux que remonter. Tout près de toi, ta chance est là. À toi de décider de balayer les nuages, à toi de décider de tourner une page, à toi de croire enfin en ton étoile, tu vas gagner. Bénédiction, béni soit celui qui planta la blessure, dans la plus vive de mes entrailles, avec ses grains de tourmente et son essaim de délire. À tous les vents dispersés, que ma langue gerçait, ma plume démente, mon chant en attente, et ma parole égarée, et planche errante, régénérée. J'écris de genutier Rousseau. J'écris des mots bizarres, j'écris des longues histoires, j'écris juste pour rire, des choses qui ne veulent rien dire. Écrire, c'est jouer. J'écris le soleil, j'écris les étoiles, j'invente des merveilles et des bateaux à voile. Écrire, c'est rêver. J'écris pour toi, j'écris pour moi, j'écris pour ceux qui liront et pour ceux qui ne liront pas. Écrire, c'est aimer. J'écris pour ceux d'ici ou pour ceux qui sont loin, pour les gens d'aujourd'hui et pour ceux de demain. Écrire, c'est vivre. Aux amis d'enfance, le temps fuit et la vie est brève. Cependant, tranchons douleur vite avant qu'elle ne s'achève. Pour nos amis, cueillons des fleurs, d'autres à leurs lèvres altérées, présenteront vinérienne, composant à nos amis actuels une boisson pure et dorée. Oui, quand on les attriste ailleurs, efforçons-nous de leur sourire, qu'après de nos amis plus dire, ils sont plus joyeux et meilleurs. La vie profonde de Anna de Noailles. Être dans la nature ainsi qu'un arbre humain. Étendre ses désirs comme un profond feuillage. Et sentir par la nuit paisible et par l'orage la scène universelle affluer dans ses mains. Vivre à voir les rayons du soleil sur la face. Boire le sel ardent des embruns et des pleurs. Et goûter chaudement la joie et la douleur qui font une buée humaine dans l'espace. Sentir dans son cœur vif l'air, le feu et le sang, tourbillonner ainsi que le vent sur la terre, s'élever au réel et pencher en mystère, être le jour qui monte et l'ombre qui descend, comme du pourpre soir aux couleurs de cerise, laisser du cœur fermé couler la flamme et l'eau, et comme l'eau claire appuyée au poteau, avoir l'âme qui rêve au bord du monde assise. Une graine voyageait de Alain Bosquet. Une graine voyageait toute seule pour voir le pays. Elle jugeait les hommes et les choses
Un jour, elle trouva un joli ballon. Elle s'est endormie. Pendant qu'elle rêvait, elle est devenue brindille. Elle a brindé agrandi. Puis elle s'est couverte de bourgeons. Les bourgeons ont donné des branches. Tu vois ce chêne puissant, c'est lui, si beau, si majestueux. Oui, cette graine, oui, mais le chêne ne peut pas voyager. La rentrée de poème de Christine Fayol, c'est un petit mot, tout propre et tout beau, qui ne veut ni école, ni sac sur le dos. Il préfère les flaques d'eau et les fées qui volent. Il préfère les étoiles et les bateaux à voile. Pourtant les enfants l'aiment, le petit poème, alors, tout propre et tout beau, son sac sur le dos. Il court sur les cahiers des petits écoliers. La source de Guillaume, tout au long de l'année, me parle cette source. En janvier enneigé, en février gelé, en mars encore boueuse, en avril chuchotante, en mai garnie de fleurs, en juin toute tiédeur, en juillet endormie, en août presque tarée, en septembre chantante, en octobre dorée, en novembre frileuse, en décembre glacée. C'est toi, petite source, le cœur de la forêt. L'enfant écoute de Jean-Pierre Siméon. Patience, dit la neige. Silence, dit le soir. Fragile, fragile, dit l'oiseau. La branche dit j'attends. Et l'enfant ne dit rien. Elle écoute les voix qui montent du chemin, tandis que le ruisseau aiguise sur les pierres, les couteaux blancs. Balade à la lune d'Alfred Deuze. C'était dans la nuit brune, sur le clocher sonné, la lune, comme un point sur la nuit. Lune que l'esprit sombre promène au bout d'un fil dans l'ombre. Ta face et ton profil qui t'avait éloigné notre vie. D'été sur l'île, à quelques arbres pointus, et qu'ils vont ou qu'ils neigent. Moi-même, chaque soir, que fais-je? Maman, ici m'asseoir, je viens voir à la brume, sur le clocher de lit, la lune, comme un point sur la nuit. De Pierre Oron. Maman, maman, il pleut des roses. C'est le printemps qui les dépose. Moi je choisis celle qui tremble, car aujourd'hui je lui ressemble. Tu es maman, comme une fleur dont on entend battre le cœur. Le péché de Gérard Bochelier, le péché rose n'ose pas, comme s'il faisait un geste, il parlait avec les oiseaux, qu'il parcourt sous son ombrelle, aussi longtemps qu'il le pourra, il retiendra les millions d'ailes que le vent un jour jettera au jardin comme de la neige. Le jeu de cartes de Maurice Carême, quel étrange jeu de cartes! Les rois n'aiment pas les reines, les valets veulent combattre, et les 10 n'ont pas de veine. Les piques, plus pacifiques, se comprennent assez bien. Ils adorent la musique et vivent en bohémien. Les trèfles sont sinistrés, qui tombent sur les carreaux. Quand un 5 rencontre contre un 7, ils se traitent de nigo. Quel étrange jeu de cartes! Le diable même en a peur, car il s'est brûlé la patte en retournant l'as de cœur. La laitière et le pot au lait de Jean de La Fontaine. Peurette sur sa tête ayant un pot au lait, bien posé sur un coussinet, prétendait arriver sans encombre à la ville. Légère et court-vêtue, elle allait à grands pas, ayant mis ce jour-là, pour être plus agile, cotillon simple et souliers pleins. Notre laitière ainsi troussée comptait déjà à sa pensée tout le prix de son lait en employait l'argent. Acheter un 102 faisait triple couvée. La chose allait à bien par son soin diligent. Il m'est, disait-elle, facile d'élever des poulets autour de ma maison.
Le renard sera bien habile. S'il ne m'en laisse assez pour avoir un cochon, le porc à s'engraisser coûtera peu de son. Il était, quand je l'eus, de grosseur raisonnable. J'aurai le revendant de l'argent bel et bon. Et qui m'empêchera de mettre en notre étable, vu le prix d'Antiné, une vache et son veau, que je verrai sauter au milieu du troupeau? Perrette, là-dessus, saute ainsi transportée. Le lait tombe. Adieu, veau, vache, cochon couvé. La dame de ses biens, quittant d'un œil mari, sa fortune ainsi répandue, va s'excuser à son mari, en danger d'être battue. Le récit en farce en fut fait, en l'appelant le pot au lait. Arbre je suis, à toi l'oiseau, j'ouvre les bras. Ton nid là-haut chante la joie, à toi le fruit, je donne sève, ton goût gratuit à plein l'air. À vous les feuilles, j'offre naissance, juste un clin d'œil à l'espérance. Arbre je suis, respecte-moi, j'aime la vie de toi à moi. Arbre je suis, né pour l'espoir, vive la vie, à toi d'y croire. L'oiseau blessait une flèche de Jean de La Fontaine, mortellement atteint d'une flèche empennée. Un oiseau déplorait sa triste destinée et disait, en souffrant un surcroît de douleur, faut-il contribuer à son propre malheur? Cruels humains, vous tirez de nos ailes de quoi faire voler ces machines mortelles. Mais ne vous manquez point, en gens sans pitié. Souvent il vous arrive un sort comme le nôtre. Des enfants déjà faits, toujours une moitié, fournira des armes. La belette entrait dans un grenier de Jean de La Fontaine. Demoiselle belette au corps lent et bourré entra dans un grenier par un troupeau étroit et sortait de maladie, la vivant à discrétion. La galante Micherie mangea, Dieu c'est la vie, et le lard qui perdu en cette occasion. La voilà pour conclusion. Grâce, bavelu et rebondit, au bout de la semaine, ayant dîné son sou. Et entend quelques bruits, veut sortir par le trou, ne peut plus repasser, et croit s'être méprisé. Après avoir fait quelques tours, s'est dit tel endroit, me voilà bien surpris. J'ai passé par ici depuis 5 ou 6 jours, arrête qu'il la voyait en peine. Lui dit, vous aviez l'or la panse un peu moins pleine, vous êtes maigre entré, il faut maigre sortir. Ce que je vous le dis là, l'on le dit bien d'autres, mais le comprend au point par trop approfondir leurs affaires avec les vôtres. À ma fille de Victor Hugo, ô mon enfant, tu vois, je me souviens, fais comme moi, vie du monde éloigné, heureuse, non, triomphante, jamais résignée, sois bonne et douce, élève enfant pieux, comme le jour dans les cieux met sa flamme. Toi, mon enfant, dans l'azur de tes yeux, mets ton âme. Nul n'est heureux et nul n'est triomphant. L'heure est pour tous une chose incomplète. L'heure est une ombre et notre vie, enfant en effet. Oui, de leur sort, tous les hommes sont là, pour être heureux à tout destin morose. Tout en manquer, tout c'est-à-dire hélas. Ce peu de choses, est-ce que pour sa part, dans l'univers, chacun cherche et désire un mot, un nom, un peu d'eau, un regard, un sourire. La gaieté manque au grand roi sans amour, la goutte d'eau manque au désert immense. L'homme est un puits où le vide toujours recommence. Au bord de la mer, de Victor Hugo, la lune de ses mains distraites a laissé choir du haut de l'air son grand éventail à paillettes sur le bleu tapis de la mer.
Pour le savoir, elle s'épanche, étend son beau bras argenté. Mais l'éventail fuit sa main blanche par le flot qui passe emporté. Au gouffre amer pour te le rendre, lune, j'irais bien me jeter, si tu voulais du ciel descendre, au ciel si je pouvais monter.